Selle näituse puhul on minu jaoks nagu nii palju erinevaid kihistusi, et väga raske on seda konkreetset telge välja tuua. Et võib-olla lihtsalt mõned märksõnad, et siin kõrvutab lokaalne ja globaalsed probleemid ja üks põhielement on võib-olla vesi, mis ühendab tervet näitust. Selle näituse puhul ma lugesin rohkem, mis on kaasaja ulme. Ja et see nihe võib-olla on see, et ega mina ei oleks osanud ette kujutada, mis praegult toimub. Et minu jaoks tundubki praegune reaalselt väga ulmeline, et see näid igasuguseid huvitavaid teooriad tuleb iga päev. Ja et see ulmekirjandus ise on ka nihkunud niisuguse utoopilisse nagu reaalsusesse. Viimaste aasta jooksul on just see kliimamuutuste teema on väga tungivalt tulnud esile. Et seda teavad iga üks, et need sellest nagu räägitakse. Et teiste igasuguste probleemidega on võib-olla niimoodi, et inimesed ei tea, aga nad vähemalt on kuulnud sellest. Et, ja ma arvan, et tänapäev reaalsus on ikka niisugune rahutu, et võib-olla inimestel on vaja rohkem niisugust aeglustumist. Et informatsiooni tulv on hästi kiire ja pigem on nagu vahest on vaja kuidagi sellest välja astuda või kõrval pilku vaja. Ma arvan, see interdistsiplinaarsus on igal erialal, aga see põhifookus on siin graafikal. Et võib-olla ta on mõnes mõttes varjatumal kujul. Et nagu näiteks, kui sa vaatad Agne Aareme töid, siis sa võib-olla ei mõtle selle tavapärase graafiku kontekstis, aga tegelikult see materjal on seal kõige tavapärasema fort. Siin on nagu 10 erinevat kunstnikku ja võib-olla oluline märkida, et pooled neist on 90. aastatel sündinud. Et see on nagu siilik valik, et see on minu jaoks rohkem noorte näitus, aga ma ei tahnud ka ainult teha nagu ühe põlvkonna lugu, sest minu arust need teemad tegelikult on aktuaalselt nagu eri põlvkondade vahel. Ma arvan, et mõned tööd suhestuvad konkreetsemalt mingite probleemidega, teised on rohkem abstraktsemad. Aga näiteks kas minu jaoks nagu Benjamin Wassermanni tööd on alati nagu räägivad tänasest päevast, et nad ei ole nagu kuskile august tulevikust või ta räägib nagu oma hetke olukorrast. Mulle meeldib võib-olla just see nagu hästi erinevad perspektiivid ja võib-olla just erinevad perspektiivid ka, kuidas me näeme loodust ja kuidas me näeme näiteks maakera. Et see nihe, kuidas me näeme mingit pilte ja me saame aru, et mis see võiks olla. Et see on väga erinev see, mis on kas või paarkümmend aastat tagasi.